Við byrjum á einum af léttari flokkunum undir 71 kg. Þar eigast er við Eiríkur Kristinsson Ármanni og Bjarni Skúlason MFS. Eiríkur sá með rauðabelti og hann hér með gott kast og fær fyrir það uppbón 10 stig fullnaðar sigur og hann þar með Íslandsmeistari í undir 71 kg flokki. Undir 78 kg eigast er við Freyr Gauti Sigmundsson KA með hvítabeltið og Bergur Pálsson með fæst með það rauða og hér tryggir Freyr Gauti sér Íslandsmeistaratitilinn fær uppbón eins og dómarinn gefur hér merkjum að Freyr Gauti Íslandsmeistari í mínus 78 kg flokki. Þá í opinn flokk kvenna Andi Müller úr Ármanni með hvítabeltið Gía Gunnarsdóttir úr sama félagi með það rauða og Andi hafði haft undirtökin í þessari glímu og fær hér Vasari og það dugði henni til sigurs. Í undir 86 kg flokki áttust er við Halldór Hafsteinsson Ármanni og Þorvaldur Blöndal KA. Halldór sá með rauða beltið hægra mín og hér fær hann Júku fyrir þetta kast og hann búinn að ná hér fastatæki og það það að halda í 30 sekundur halda Þorvaldi í gólfinu og þess að hann komist upp og tækist hann það að það jafngildir það upp og að fyrir það að sigri og þess að við sjáum þá eru keppendur með fleiri en eitt belti flestir þeir að hafa svarta belti sem merkjum styrk en rauði hvítu beltin eru einungis til þess að aðgreina keppendur á móti og hér glímur bjallan og Halldór Hafsteinsson Íslandsmeistari þar með í mínus 86 kg flokki. Undir 95 kg eru þeir hér Vernharð Þorleifsson úr KA og Sigurður Kristmundsson úr Grindavík. Vernharð fékk Júku fyrir að setja Sigurður með gólfið og hér mikil barátta í gólfinu og ekki gott kannski að sjá hvað ætlar að verða úr þessu og Vernharð hér að berjast við að missa Sigurð ekki út af hann má ekki fara allur út fyrir röðlinni og Vernharð er greinlega að reyna að ná hér armlás við sjáum hvernig hann setur hnéð á hálsinn á Sigurði og hvernig hann reynir að toga hægri hönd Sigurðar að sér síðan hyggst hann snúa þumalfingrinum upp á við og þarna sjáum við að Sigurður klappar strax því að þetta mjög sársaukafullt þegar spenna kemur á olnbogann og Vernharð Íslandsmeistari í mínus 95 kg flokki. Sigurður Bergmann og Grindavík og Gísli Jón Magnússon æfingafélagi Vernharðs eru hér í plus 95 kg og Sigurður fær Vasari eða 7 stig fyrir þetta kast. En það dugir ekki til sigur svo áfram heldur glíman og hér fær Sigurður Bergmann uppbón og tryggir sér með því Íslands meistaratitilinn. Sigurður Bergmann er allra bestu júdamönnum landsins ásamt þessum tveimur köppum Vernharð Þorleifssyni og Bjarna Friðrikssyni og það nú hvorugan að kynna. Þetta var hörku úrslita glíma hjá þeim í opnaflokknum. Nýjöfn og Bjarni hafði reyndar yfir höndinni að því er menn töldu. Þeir áttust við þessir kappar á opna skandinavíska meistaramótinu fyrir skemmstu og þá var svo mjótt á mununum að það þurfti dómara úrskurð. Dómararnir lyfta þá flöggum, það eru þrír dómarar og Sigurinn vinst 2-1 á annan veginn og Sigurinn var dæmdur Vernharð í það skiptið en hér berjast þeir af mikilli hörku Sigurum í þessum opnaflokki lítið stigaskor enda jafnir keppendur og báðir feiknarlega sterkir Bjarni auðvitað kannski hættur að keppi eins mikið og hann gerði en hann tók þau þátt í opnaflokknum á þessum mótiverðum er móts þunur framanaf og Bjarni greinlega að reyna að ná hér armlás á Vernharð en það tekst ekki
feiknarleg baráta og við sjáum að þeir eru dauðþreyttir. Báðir tveir þótt báðir sig í toppformi. Og það fór eins og síðast, það þurfti dómara óskurð og hvítaflöki segir þessu dómari en hinir tveir lyfti því rauða og Vernharð því Íslandsmeistari í opnum flokki.